Hello. Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws na. Yam hnub no kuv los qhia txog peb ib lub dab tsi me me nyob tom lub tog tshaj tom qab no na. Yam puas tau muaj ib zaug hais tias koj kawm qhov rooj mas es koj nyob tsheb koj qhib tsis tau, qhib li no qhib li cas qhib tsis tau tab sis tuaj sab tod qhib tau. Ces hnub no kuv los piav txog lub ntawd na. Ok, lub no na, lub no ces lub nws ua rau koj lub tsheb tias koj nyob sab hauv tsheb koj qhib tsis tau, yuav tsum ib tug neeg tuaj sab nraud qhib thiaj qhib tau na. Lub no lub lock no, lub no ces lub lock, lub no lub khuav trẻ em na, hais lus Hmoob tias xauv me nyuam no na, xauv me nyuam yaus na. Vim rau qhov tias nyob rau teb chaws no ces, nyob rau sab teb chaws Amelikas no ces lawv muaj ib co tog rau me nyuam, muab me nyuam pav rau tom qab no yom, pav kom tsuaj tsuaj, pav kom khov rau ntawm no ces nws me nyuam nws tsis khiav mus khiav los na, ces nws tsis phom sij pes tsawg lawm. Yam tab sis nyob rau Nyab Laj teb, nyob rau cov teb chaws tseem txom nyem na ces me nyuam tseem tsis tau muaj lub, kuj muaj tab sis yeej tseem tsis tau muaj neeg yuav cov tog rau me nyuam nyob na. Vim rau qhov cov ntawd ces xav yuav los tau, tsis xav yuav tau na yom. Tab sis nyob rau nej teb chaws Amelikas ces yuav tsum muaj ib tog no thiaj tau thauj me nyuam saum tsheb, ces nej thiaj tau yuav. Nyob sab no ces koj xav yuav los tau, koj tsis xav yuav los tau, koj xav muab me nyuam tso pawg lug tom qab no los tau ib huam na. Ces me nyuam nws khib khib dwb na, nws me aiv nws tsis paub dab tsi, nws xom fav no ces los nyob tsheb na. Me nyuam nws tsis paub dab tsi ces nws nyob hauv tsheb no na, ces koj tso lawv ob peb leeg nyob tom qab no ces lawv yus tsav tsheb na ces lawv tsis muaj dab tsi ua ces lawv txom fav no ces lawv nqus tej no los, lawv muab tej no nqus, kov tej no lawv nqis, lawv txom fav no ces yog tias lawv mus kov rau, lawv mus nqus rau tus no na, yog kom tab tom khiav tsheb ceev yom, ces nqus rau tus no na ces lub qhov rooj qhib no na, ces yuav ua rau lawv poob rau hauv na. Ces yuav ua rau lawv poob rau hauv ces yuav ua rau tsheb muab lawv luam thiab ua ntawd ces nws phom sij nws tsis zoo na. Ces lawv nyob rau sab no ces lawv muab me nyuam tso tom qab no pawg lug thiab ces thiaj li li ntawd. Ok, ces cov tsheb no yom, yog tsheb loj xwb ces lub twg yeej muaj na. Txawm tias tsheb kim tsheb pheej yig los lub twg yeej muaj lub lock no na. Lub no yog tias lub xauv me nyuam yaus no na. Ces tias koj muab lub no nqus rau pem no lawm no ces koj yuav qhib tsis tau sab hauv lawm. Qhib sab nraud mus thiaj qhib tau xwb. Qhib sab nraud mus thiaj qhib tau xwb. Yog tias koj tuaj sab ces yuav qhib tsis tau na. Qhib tsis tau na, txawm tias koj nqus tus no thiab lub no na, lub no lub lock thiab na, los lub no, muab lub no qhib los yeej qhib tsis tau na. Ces qhib tsis tau no ces yog tias koj thauj me nyuam tom qab no na, me nyuam nws txhoj pob nws mus kov tej no nws nqus, thaum nws mus nqus rau tus no na, los lub qhov rooj thiaj tsis qhib ces koj cov me nyuam thiaj tsis poob tsheb li no. Sab laug tom no los muaj ib yam na. Sab laug tom no los yeej muaj lub lock no ib yam nkaus na. Ob sab qhov rooj tom qab no ces yeej muaj lub xauv me nyuam yaus no na. Kuj thooj ib yam rau nrad thiab, koj muab tus no laub pem ces koj qhib tau sab hauv thiab. Sab nraud yeej qhib tau na, qhib tau tab sis sab hauv ces qhib tsis tau na. Yus muab tus no ua nrad ces sab hauv thiaj qhib tau na. Ok, ok, lub me na, lub ntawd tsis yog ua xauv me nyuam kom qhib tau sab hauv no xwb, lub ntawd tseem ua kom neeg nyob sab hauv tsheb no qhib tsis tau qhov rooj sab hauv. Tus nai tsheb no yog tus nai tsheb mus sab nraud qhib rau lawv, txhawm rau qhov hais tias tej tus neeg lawv tsis saib zoo ces lawv thiaj qhib tsis tau qhov rooj no mus nrad ces tsheb thiaj tsis tuaj tsoo na. Ces tus nai tsheb ces nws nws tsav tsheb ces nws tsav ntau ces nws paub ces nws mam li los nqis los qhib rau koj lawm no na. Ces lawv thiaj li ua lub tsheb twg los yeej muaj lub lock ntawd nyob ntawd. Ok, kuv nyuam qhuav coj nej los peb txog lub lock xauv me nyuam yaus no yom. Ces lub ntawd nws yooj yim ntawd xwb. Muaj qee leej nej qhib tsis tau qhov rooj sab hauv tsheb ces nej tsis paub ces nej tseem hu rau dealer thiab hu rau cov garage na, hais tias vim li cas tsheb thiaj qhib tsis tau qhov rooj sab hauv mus na, ces nej rov qab mus kuaj tus lock ntawd na, seb lub ntawd puas yog leej twg muab phav tso li cas. Ces ntawd yooj yim ntawd xwb, tab sis muaj qee leej tsis tau paub ces kuv ua no kuj ua li no thaij rau tias leej twg tsis tau paub leej twg pom no ces ho paub ntxiv na. Ok, ces hnub no los ntsib nej li no xwb, thiab nco ntsoov hais tias yog nej leej twg los rau sab Nyab Laj teb es xav kom muab tus tuaj tos nej thauj nej mus ncig ua si, hais lus Hmoob kom yooj yim rau nej, vim rau qhov tias nej los teb chaws Amelikas los ces hais nej tsis txawj lus Nyab Laj thiab lus Amelikas siv rau teb chaws Nyab Laj no kuj tsis tau tau pes tsawg thiab yom. Ces kuj hais lus nyuaj, nej mus yuav khoom thiab los twb qhov tsis kim tab sis lawv sau tus nqi kim rau nej no, thiab nej ntxiv nyiaj tshaj rau lawv los lawv tsis ntxiv rov qab rau nej na. Ces nej xav kom muaj tus coj kev thiab tuaj tos thauj nej mus ua si kom yooj yim no ces hu rau kuv tau na. Kuv tus xov tooj yog 0914869140. Kuv mam rau kuv tus xov tooj rau hauv qab no thiab Facebook thiab lawv rau hauv no, email rau hauv no na. Yog nej leej twg los ces hu kuv tau na. Zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus. Li ntawd xwb os.